Miyani salo 98 ni belo nugui mangkha only tinta belo ro 95 kaisa 32 belo kaisa manaka mo hit ni samanta tinta katai duita normal tongo abo to ang ase guarantee riya mono no guarantee ro 98 32 95 only tinta ni hit pelek khari samana ang belon bisingtwi chung nugui mangkha 98 ni belo FR pelek khayo jotono saimano FR 34 phaio pelek pheranjak 34 FR hingke tini ni group nainani bagui no jara ani group no chajak tongnai rok je mansa like khai ready pheranjak like khai ready je mansa like khai pheranjak ani group no jara follow khai tongnai rok and chajagui tong hangkhai ani group no chajagui tong hangkhai like khai ready pheranjak hingkhai jora jora share rok kisa khai ta hingkhai chung group ni bisingtwi no tini bo most important group tongnai group silong tir counter result pelek khainai o group ni bisingtwi no pheranjak hingkhai subscribe rok kisa misa khai subscribe khai rita subscribe khaiui all button no sini pele mane sorry all button no sin tondi subscribe khaimani sate sate no hingkhai jotono no hambai jara ani group no chajak tongnai rok subscribe and like jora jora share khai ready pheranjak hingkhai jotono no hambai comments khaidi comments khai sadi noroni jeta no doubt tongmani tamo doubt tong na kom da kwbang da wngjak bo baherok kisa comments khai sadi pheranjak miyani salogo sabo sabo result rok manbaikha mo 98 ni belo o abono kwcharnai kok comments khai sabadi sabo sabo pelek khaiui bo mangkha hingkhai jara pelek khaiui result manai rok no ang jotono no hambai yaphoro amo haikhe no chung channel bisingtwi chung belo tubui chung successful nungmano wngtong pheranjak haideba jotono no hambai।